Ini aja kasih. Jadi, pemirsa, sekarang saya berada di tengah-tengah ibu-ibu pejabat. Baik, ibu-ibu pejabat. Ini ibu-ibu pejabat ini, di antaranya Ibu Sulistiono. Bu Sulistiono ini istri seorang bupati, bupati yang ada di sana situ. Kalau ini Ibu Camat, Ibu Nurmayanti. Yang ini kemanakan saya, suaminya seorang perwira. Roe, kok aja madep? Hai. Ini anggota dewan ini. Anggota DPR. Dewan Pengurus Rempong. Ibu Asisa Nur Apni Asiota. Jadi, ayo bali ai. Saya akan mewawancarai ibu ini. Satu nama tampu. Ah? Pajala sai, kok ni lo? Matu ko mi mana ko, ya papi mana ko. Mudah-mudahan, mudah-mudahan tu kembar 20 ya. Ayo aja. Ngerang-ngerang Mercedes. Dah, Puang. Aja. Atau ya, pele. Ayo, Puang. Iya, iya, iya. Iya, kowi te dua bako tene orane makkunrai. Iya. Boleh, iji tu kemiri sengana na to matampu, anu itu gampang. Atu nani. Iya ko makkeda, berarti perempuan. Itu sih ko makkeda, lak, berarti laki-laki. Hah? Iya ko, iya ko makkunrai, makkeda tu na les. Itu sih ko orane. Las. Jadi, saya berhasil membubarkan ibu-ibu yang lagi kumpul-kumpul. Ini musim covid, nggak boleh kumpul-kumpul. Mak gosip saja. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.